A Zizi. Teḥwaǧeḍ iṣurdiyen? Ḥwaǧeɣ. I wacu i teḥwaǧeḍ idrimen-agi? Ad zewǧeɣ a xali, ad zewǧeɣ yiwen-agi. Ad txedmem tuɣmas-ik a Zizi. Ad xedmeɣ tuɣmas-iw, ad zewǧeɣ. Ad zewǧeɣ axerfi ḍimeɛ. Jamais, ṭṭayem Zizi, la. Ḍimeɛ. Nekk ḍimeɛ. Jamais. A Zizi. Ɛni k-d-jemɛen iṣurdiyen, teẓriḍ? Sawḍen-ak 2000 et quelques euros. Acu ka sen-txedmeḍ tura idrimen-agi? Ad d-awiɣ tameṭṭut yid-i. Ad d-awiɣ tameṭṭut? Obligé. Aniɣer ad tt-id-tawiḍ? Ad tt-id-awiɣ ɣer la cité. S axxam. Ad tezwiḍ azeggar. Obligé. Teẓriḍ d anwa i k-d-ijemɛen idrimen-agi? Nekmi. Teẓriḍ, ṣafi. Ẓriɣ. Awa, d takeɛɛut, a xali Fares. Rebbi war meqbul. Après tura ma ad d-tefkeḍ après cwiya. Ma yefka-yi-d. Ma yefka-d. Ah, jamais, ṭṭayem Zizi, jamais. Ṭṭayem Zizi. Nekk ṭṭayem a Zizi. Amek a Zizi? Ikcin ḍlimeɣ. A Zizi. Teḥwaǧeḍ iṣurdiyen? Ḥwaǧeɣ. I wacu i teḥwaǧeḍ idrimen-agi? Ad zewǧeɣ a xali, ad zewǧeɣ yiwen-agi. Ad txedmem tuɣmas-ik a Zizi. Ad xedmeɣ tuɣmas-iw, ad zewǧeɣ. Ad zewǧeɣ axerfi ḍimeɛ. Jamais, ṭṭayem Zizi, la. Ḍimeɛ. Nekk ḍimeɛ. Jamais.